A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih. Ih hnoi mbuo daaih taux Yo^en 2 zaang 15 yiemc mingh taux 25 yiemc orqc. Ndaangc mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic aac, bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng tengx mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz, bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv fiev daaih nyei waac. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ceng meih taaih meih. Ih hnoi yie mbuo aengx nzuonx daaih yiem naaiv dienx taaih weic porv mengh Ziouv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ganh korv-lienh yaac ceix fuqv bun mienh muoz-doic dongh ih hnoi duqv muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv ganh korv-lienh zoux gong yiem ninh mbuo hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih hnyouv oix hlo faaux yiem sienx fim, bun ninh mbuo oix hoqc hiuv Ging-Sou nyei zien leiz juangc jienv yiem naaiv dienx taaih duqv muangx naaiv deix kuv fienx. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux gong yiem dauh dauh mienh muoz-doic nyei hnyouv, tengx ninh mbuo bieqc hnyouv yaac mengh baeqc dongh Ziouv oix njaaux, Ziouv oix dorh, oix porv mengh nyei dorngx. Tov Ziouv Singx Lingh caux ninh mbuo gorngv waac, caux ninh mbuo jiu tong, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, hiuv duqv Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux. Ziouv Tin-Hungh aac, fih hnangv nyei yaac daux gaux weic yie ganh dongh zoux Ziouv nyei bou fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac nor, tov Singx Lingh ganh tengx gunv jienv dorh yie, bun yie buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh, maaih ndau wuov Ziouv nyei waac, maaih Ziouv nyei ndau wuov qiex haih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mienh muoz-doic haih hungh hec bieqc hnyouv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo hiuv gorngv naaiv douc Ging-Sou za'gengh aqc nyei bun yie mbuo aqc duqv bieqc hnyouv nyei dorngx, mv baac tov Singx Lingh ganh tengx dongh yie mbuo qiemx zuqc bieqc hnyouv nyei dorngx. Tov Singx Lingh tengx benx fin-saeng porv mengh oc, bun yie mbuo caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv, yaac caux jienv ndau wuov mengh baeqc taux Ging-Sou nyei waac camv jienv faaux. Dongh yie mbuo hnamv maiv zaaic, maiv mengh baeqc, maiv bieqc hnyouv nyei dorngx, tov Ziouv ganh korv-lienh tengx haih bieqc hnyouv camv jienv mingh. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Yie tov Singx Lingh ganh gunv jienv dorh yie mbuo yiem naaiv caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo yiem ih hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Hnangv naaiv jiez gorn dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Mienh muoz-doic aac, mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Yo^en Sou se benx dongh Tin-Hungh longc Yo^en fiev daaih nyei naaiv buonv Ging-Sou, yaac benx zinh hoz waac dongh longc jienv nyei bun taux mbuo, yaac lengc jeiv gorngv taux I^saa^laa^en, dongh Ziouv liepc daaih naaiv norm fingx, dongh Tin-Hungh ginv daaih nyei I^saa^laa^en Fingx fai Yiutai Mienh orqc. Ih zanc mbuo daaih taux Yo^en Sou. Yo^en Sou 2 zaang 15 yiemc Ging-Sou gorngv, Oix zuqc yiem Si^on biomv jorng. Oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv zaang jiez gorn biopv nzatc weic bun hiuv duqv oix maaih sic cuotv daaih, zeiz nyei fai? Mv baac yiem naaiv biomv nzatc nyei se weic heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix. Naaiv nzunc nzatc se weic bun mienh haiz hiuv daaih gapv zunv zoux leiz-baaix. Baeqc fingx gapv zunv weic muangx Tin-Hungh nyei waac, weic bun ninh mbuo ndau wuov nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ziouv nyei en buangv nzengc yaac longx haic bun taux dauh dauh mienh. Ziouv buangv hnyouv yaac zipv ninh mbuo. Oix zuqc dingc ziangx norm zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, heuc mienh gapv zunv zoux leiz-baaix. Mienh muoz-doic aac, naaiv se Tin-Hungh hatc Yiutai Mienh oix zuqc dingc ziangx norm hnoi, zei maiv nyanc haaix nyungc weic heuc gapv zunv zoux leiz-baaix. Weic Yiutai Mienh nor, ninh mbuo hoqc hiuv taux zei nyei jauv. Tin-Hungh bun leiz-latc Mose, yaac bun ninh mbuo maaih zipv. Ninh mbuo njien-youh, ninh mbuo a'hneiv, ninh mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Mv baac yiem naaiv ninh mbuo yiem zuiz gu'nyuoz, ziouc mbienv hnyouv bun Tin-Hungh yaac guangc jienv Tin-Hungh mingh. Ninh mbuo oix zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc yaac nzieqc nzingx nyei daaih lorz Ziouv, nyiemc ninh mbuo nyei zuiz, nyiemc ninh mbuo leih go Tin-Hungh nyei jauv, dongh ninh mbuo guangc jienv Tin-Hungh mingh, dongh ninh mbuo mbienv hnyouv bun Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc zuqc nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Ninh mbuo horpc zuqc zei maiv nyanc haaix nyungc yaac nzieqc nzingx nyei daaih lorz Tin-Hungh. Zei nyei jauv biux mengh taux ninh mbuo za'gengh haaix nor goiv hnyouv, za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh korv-lienh ninh mbuo. Naaiv se longc jienv haic bun taux daaih lorz Tin-Hungh nyei mienh. Maaih nduqc nyungc za'eix hnangv haih nzuonx daaih lorz Ziouv. Ninh mbuo se zuiz-mienh oix zuqc haaix nor? Ninh mbuo oix zuqc guangc ninh mbuo nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo se benx zuiz-mienh, haih daaih lorz Tin-Hungh duqv se oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo zuiz-mienh liuz guangc ninh mbuo nyei zuiz liuz daaih lorz Ziouv. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei, maaih nduqc nyungc za'eix hnangv dongh mbuo Iu-Mienh haih nzuonx daaih lorz Ziouv, se mbuo hiuv duqv se mbuo se Iu-Mienh, se zuiz-mienh. Mbuo oix zuqc guangc mbuo nyei zuiz liuz daaih lorz Ziouv. Fih hnangv nyei, hnangv Yiutai Mienh daaih lorz Tin-Hungh, ninh mbuo oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo se zuiz-mienh, liuz guangc ninh mbuo nyei zuiz liuz daaih lorz Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, meih ni hiuv duqv Tin-Hungh mi'aqv fai? Meih daaih lorz Tin-Hungh, meih nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, meih duqv nyiemc meih nyei zuiz daaih lorz Tin-Hungh nyei fai? Se gorngv meih guangc Tin-Hungh liuz nor, mienh muoz-doic aac, ih zanc meih oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. Se gorngv meih sienx Tin-Hungh liuz leih go Tin-Hungh yaac aengx guangc Tin-Hungh nor, ih hnoi meih oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv. Oix zuqc guangc meih nyei zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Meih oix zuqc heuc jienv Ziouv. Ziouv oix tengx meih duqv njoux. Ziouv oix guangc meih nyei zuiz. Ziouv oix korv-lienh meih se gorngv meih aengx nzuonx daaih lorz Ziouv. Oix zuqc bungx hnyouv Ziouv Yesu Giduc, meih ziouc haaix nor duqv njoux aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv ih hnoi meih bungx hnyouv Ziouv Yesu Giduc nor, meih yaac duqv njoux aqv. Maiv zuqc zoux haaix nyungc aqv. Meih maiv zuqc mingh gapv jiu-baang fai kaux jiu-baang nyei yietc nyeic, fai meih caux Ziouv laengz nyungc baav. Se kungx meih nyiemc gorngv meih se zuiz-mienh, meih kungx oix zuqc nzuonx daaih lorz Ziouv tov ninh korv-lienh meih hnangv. Mienh muoz-doic, naaiv longc jienv haic bun taux mbuo duqv njoux nyei jauv. Se gorngv mbuo haih duqv njoux se mbuo nyiemc mbuo ganh zuiz-mienh, liuz tov Tin-Hungh korv-lienh guangc mbuo nyei zuiz, daaih lorz Tin-Hungh, nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, bun Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, njoux mbuo. Naaiv se longc jienv jiex dongh mbuo oix zuqc zoux nyei. Dongh haiz oix hietv hnyouv nyei se nyiemc zuiz lorz Tin-Hungh. Kuv fienx nyei eix leiz se dongh nzatc. Yiem Siang-Ngaengc Waac se kuv fienx, mbuo oix zuqc zunh kuv fienx. Oix zuqc yiem Si^on biomv jorngh. Naaiv se heuc mienh daaih gapv zunv nzieqc nzingx nyei. Haaix dauh ei jienv zoux ziouc guangc ninh mbuo nyei zuiz nzuonx daaih lorz Tin-Hungh. Weic naaiv yiem Yiutai Mienh nyei leiz fai Yiutai Mienh yiem Si^on biomv jorngh se yiem Yiutai Mienh nyei mbu'ndongx qangx, heuc zuangx mienh daaih gapv zunv nzieqc nzingx nyei, wuov, nyiemc zuiz, guangc zuiz, daaih lorz Tin-Hungh. Naaic se dongh benx Tin-Hungh korv-lienh yaac njoux I^saa^laa^en Mienh nyei hnoi. Tin-Hungh buangv nzengc hnamv yaac maaih en ceix. Ziouv oix tengx meih duqv njoux. Ziouv yaac oix tengx yie. Ziouv oix tengx I^saa^laa^en Mienh yaac oix tengx mbuo Iu-Mienh, se gorngv mbuo Iu-Mienh goiv hnyouv nzuonx lorz ninh. Mv baac meih oix zuqc haaix nor? Ei jienv Ziouv nyei eix zoux. Meih oix zuqc nzuonx daaih lorz ninh. Maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Tin-Hungh wuov, cuotv liuz gan Ziouv Yesu daaih hnangv. Ziouv Yesu zoux tin-dorngh nyei gaengh. Ziouv Yesu gorngv yiem Yo^han Sou 10 zaang 9 yiemc, Yie se laatc gaengh. Haaix dauh yangh yie, naaiv diuh gaengh bieqc, oix duqv njoux yaac bieqc cuotv lorz nyanc. Mienh muoz-doic aac, Ziouv Yesu ganh gorngv Yesu zoux laatc gaengh. Weic naaiv haaix dauh yangh Ziouv Yesu naaiv dauh gaengh bieqc nor, oix duqv njoux. Ging-Sou gorngv, oix duqv njoux yaac bieqc cuotv lorz nyanc. Mienh muoz-doic aac, meih oix duqv njoux nyei fai? Meih oix maaih maengc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien fai? Meih oix maaih yietc liuz nyei maengc fai? Se gorngv oix nor, meih oix zuqc bieqc Yesu naaiv dauh gaengh. Weic zuqc Yesu ganh laengz gorngv, haaix dauh yangh naaiv dauh gaengh bieqc, oix duqv njoux. Yesu maiv nqongh-baeqc meih oc. Yesu yaac maiv nqongh-baeqc bun yie. Ziouv Yesu gorngv nyei waac za'gengh zien. Yesu laengz nyei waac za'gengh zien. Haaix dauh ei jienv zoux, ziouc duqv Ziouv laengz bun nyei. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen oix zuqc kaux Ziouv Yesu naaiv dauh gaengh, cingx duqv njoux yaac duqv bieqc cuotv lorz nyanc. Yo^en 2 zaang 16 yiemc. Oix zuqc mbuox zuangx baeqc fingx gapv zunv, aengx saax gapv zunv nyei mienh cing-nzengc, bun zuangx mienh gox daaih zunv, dorh fu'jueiv liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Siang-laangh caux siang-mbuangz oix zuqc cuotv ninh mbuo nyei gen daaih. Dorh fu'jueiv liemh hopv jienv nyorx nyei gu'nguaaz gapv zunv daaih. Buatc hnangv jangx goux jienv fu'jueiv longx haic weic bun maa haih gapv zunv muangx Ziouv nyei waac. Samx mangc liemh jienv siang-laangh yaac oix zuqc daaih gapv zunv. Yiem I^saa^laa^en Deic-Bung haaix dauh m'jangc dorn dorng liuz jaa nor, ninh maiv zuqc mingh zoux baeng 1 hnyangx, weic bun ninh haih caux siang-mbuangz yiem. Mv baac Tin-Hungh gorngv bun dauh dauh mienh daaih gapv zunv. Siang-laangh caux jienv siang-mbuangz yaac oix zuqc daaih gapv zunv muangx Tin-Hungh nyei waac. Hmuangv doic, fu'jueiv, fun-faqv, mouz laanh mienh oix zuqc daaih muangx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Maiv gunv haaix dauh mienh, benx sieqv, benx dorn, benx siang-laangh siang-mbuangz, oix zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac. Yo^en Sou 2 zaang 17 yiemc. Bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh yiem capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx caux ziec-dorngh mbu'ndongx nyiemv, aengx gorngv, Ziouv aac, tov korv-lienh meih nyei baeqc fingx. Maiv dungx bun meih nzipc nyei buonc zuqc mienh huotv, zuqc maanc guoqv mienh longc zoux gouv gorngv. Yiem maanc fingx mbu'ndongx mienh weic haaix diuc oix zuqc gorngv, Ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, bun fu-sux Ziouv nyei sai mienh yiem capv cuotv zaangc Tin-Hungh nyei biauv nza'hmien maengx caux ziec-dorngh mbu'ndongx nyiemv. Yo^en yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mv baac ninh zoux Ziouv nyei douc waac mienh yiem naamh bung. Ninh mbuo oix zuqc hnangv naaiv daux gaux, Ziouv aac, tov korv-lienh meih nyei baeqc fingx. Maiv dungx bun meih nzipc nyei buonc zuqc mienh huotv, zuqc maanc guoqv mienh longc zoux gouv gorngv. Ih zanc I^saa^laa^en Mienh faatv nzaanx buangv naaiv lungh ndiev. Maiv gunv ninh mbuo maiv maaih guoqv, maiv maaih hungh jaa, ninh mbuo oix zuqc kaux ganh norm guoqv camv haic. Yiem maanc fingx mbu'ndongx mienh weic haaix diuc oix zuqc gorngv ninh mbuo nyei Tin-Hungh yiem haaix? Ninh mbuo maiv bieqc hnyouv yiem ninh mbuo mbu'ndongx maaih haaix nyungc cuotv daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih jaax hnoi I^saa^laa^en Mienh yaac maaih waac naaic fih hnangv nyei. Ih zanc Tin-Hungh heuc haaix dauh daaih zoux Ziouv nyei baeqc fingx oix zuqc bungx hnyouv Giduc. Ninh mbuo maaih buonc zoux Ziouv nyei sin se dongh jiu-baang. Weic naaiv haaix dauh daaih lorz bungx hnyouv Ziouv Giduc, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ziouv laengz oix njoux. Ninh gorngv taux hoz nqaang samx mangc liuz naaiv joux waac. Liuz naaiv joux waac se gorngv taux ziangh hoc. Mbuo buatc yiem jiex mingh wuov zaangc, 2 zaang 18 yiemc gorngv, wuov zanc Ziouv oix nzaeng jienv ninh nyei deic-bung, yaac oix korv-lienh ninh nyei baeqc fingx. Yiem ga'lanv mbong zunh doz nyei waac yiem Matv^taai 24 nyei 15 zaang, Ziouv Yesu longc liuz weic gorngv taux domh zeqc naanc wuov douc ziangh hoc. Yiem domh zeqc naanc setv mueiz wuov douc ziangh hoc, ndaangc Yesu daaih naaiv baamh gen, Ziouv laengz jienv ninh nyei deic-bung yaac maaih hnyouv korv-lienh haic ninh nyei baeqc fingx. Yo^en 2 zaang 19 yiemc, Ziouv oix dau ninh nyei baeqc fingx gorngv, Yie oix bun meih mbuo duqv laangh ziqc siou a'ngunc diuv caux ga'lanv youh, meih mbuo ziouc duqv nyanc beuv. Yie maiv aengx bun meih mbuo yiem maanc fingx mbu'ndongx zuqc ninh mbuo huotv. Hnamv nyei gorx-youz aac, wuov norm ziangh hoc Tin-Hungh oix ceix laangh ziqc siang a'ngunc diuv caux ga'lanv youh bun ninh mbuo, ninh mbuo haiz buangv hnyouv. Yiem maanc fingx mbu'ndongx mienh yaac maiv gorngv ninh mbuo aqv. Ih zanc naaiv deix sic maiv gaengh cuotv, Yiutai Mienh camv jiex wuov guanh maiv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Yiutai Mienh yiem New York gauh camv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Naaiv deix sic yiem hoz nqaang se dongh mienh heuc Ziouv nyei hnoi, se jiez gorn yiem hmuangx yaac mingh taux 1000 hnyangx. Mienh yiem naaiv baamh gen mbienv hnyouv bun Tin-Hungh liuz ziouc jiez gorn bieqc yietc liuz nyei guoqv. Yiem naaiv mingh mbuo oix zuqc lengc jeiv nyei yiem naaiv douc ziangh hoc. Yo^en Sou 2 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Yie oix zunc yiem baqv bung daaih nyei domh guanh leih meih mbuo go, yaac zunc ninh bieqc norm deic-bung-haanz. Nza'hmien wuov guanh oix zunc bieqc dong bung nyei koiv, nqa'haav nqaang wuov guanh zunc bieqc fai bung nyei koiv. Ninh huv zueiz nyei qiex congx faaux lungh, laaix ninh zoux hlo haic nyei domh sic. Yie oix zunc yiem baqv bung daaih nyei domh guanh leih meih mbuo go. Yiem naaiv maiv duqv gorngv taux jopv-nyeic, mv baac gorngv taux yiem baqv bung daaih nyei domh guanh mborqv jaax baeng. Naaiv se benx Atc^si^lie nyei mborqv jaax baeng, oix daaih caangv I^saa^laa^en nyei baqv bung. Mv baac Tin-Hungh longc mbuoqc horngh nyei sic tengx yiem naamh bung. Nqa'haav jiex mingh 100 hnyangx, I^saa^laa^en Mienh nyei naamh bung yaac zuqc Mbaa^mbi^lon Zingh zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh. Maiv gunv hnangv haaix nor, naaiv deix benx zinh hoz waac gorngv taux yiem baqv bung nyei mienh oix tuix ninh mbuo nyei baeng cuotv mingh. Naaiv deix sic oix yiem hoz nqaang oix cuotv daaih dunh yunh nzengc. E^se^ken 38 zaang, 39 zaang duqv gorngv taux naaiv deix sic muonc nyei. Yiem domh zeqc naanc wuov douc ziangh hoc, Latv^sie oix yiem baqv bung daaih. Se gorngv hnamv taux Latv^sie ih jaax hnoi dongh mbuo buatc caux Ukraine mborqv jaax wuov orqc. Mv baac Tin-Hungh oix njoux I^saa^laa^en Mienh. Yiem naaiv se gorngv taux mborqv Aa^maa^ge^ndon wuov nzunc domh jaax, yaac zunc ninh bieqc norm deic-bung-huaang, deic-bung-haanz. Nza'hmien wuov guanh oix zunc bieqc dong bung nyei koiv. Nqa'haav nqaang wuov guanh zunc bieqc fai bung nyei koiv. Zueiz nyei qiex ziouc faaux, ninh huv zueiz nyei qiex congx faaux lungh, laaix ninh zoux hlo haic nyei domh sic. Gaa^li^li Koiv yiem yietc bung, aengx maaih bung se Mediterranean Koiv, aengx maaih yietc bung se Etc^de^lon Horngz. Naaiv se dongh mborqv Aa^maa^ge^ndon wuov nzunc domh jaax. Yiem E^se^ken mbuo buatc Tin-Hungh ndo wuov daaih tengx. Ziouv mietc nzengc yiem baqv bung daaih naaiv deix win-wangv. Ziouv hnangv naaiv nor zoux weic bun mienh taaih Ziouv nyei mbuox. Ziouv daaih siemv baamh mienh nyei zuiz wuov zanc, yaac duqv mienh taaih fih hnangv nyei. Dongh Ziouv tengx zuiz-mienh wuov zanc, naaiv se benx aqc duqv sienx haic nyei sic, mv baac mbuo haih sienx nyei. Naaiv yaac benx aqc haic nyei sic dongh baamh mienh haih zipv duqv nyei. Tin-Hungh cing-nzengc haic yaac baengh fim haic. Yietc zungv douc waac mienh hnangv naaiv nor gorngv. Tin-Hungh nyei Ging-Sou gorngv taux Ziouv siemv mienh camv haic, mv baac Ziouv maiv oix siemv. Mv baac mbuo buatc ninh maaih en zingh yaac korv-lienh mienh. Ninh maiv qiex jiez siepv, ninh za'gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh nor siemv zuiz se maiv zeiz pou-tong nyei sic. Naaiv se benx longx haic nyei qangx bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Baamh mienh maiv nyunc nzuonx daaih lorz Ziouv nor, Ziouv se cing-nzengc haic yaac baengh fim haic. Ziouv oix siemv ninh mbuo. Se gorngv mbuo duqv qangx goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, duqv qangx sienx Tin-Hungh, mv baac mbuo maiv kangv sienx, maiv kangv lorz Ziouv nor, Tin-Hungh oix baengh fim nyei siemv mbuo nyei zuiz. Ziouv nyei naamh nyouz oix buangh naaiv nyungc sic se gorngv mbuo zoux dorngc. Mbuo maiv siemv mbuo ganh nor, Tin-Hungh oix siemv mbuo. Ziouv oix mborqv njaaux mbuo, bun mbuo nzuonx daaih lorz Ziouv. Gorngv zaqc nor, Tin-Hungh oix mborqv njaaux yie caux jienv. Yie ganh dauh dauh mienh yaac oix zuqc Tin-Hungh mborqv njaaux. Weic naaiv mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx za'gengh oix zuqc samx mangc mbuo ganh nyei maengc. Oix zuqc zanc-zanc nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, tov Tin-Hungh korv-lienh nzaaux nzengc mbuo, dorh mbuo yangh horpc Tin-Hungh nyei jauv. Yie oix zuqc yiem fatv zaangc Tin-Hungh, wuov dauh Tin-Hungh, weic zuqc yie maiv oix Ziouv mborqv njaaux yie. Weic naaiv mbuo qiemx zuqc daaih lorz Tin-Hungh. Hnoi-hnoi qiemx zuqc daaih lorz Tin-Hungh weic nitv fatv Tin-Hungh. Yo^en 2 zaang 21 yiemc. Ndau aah! Maiv dungx gamh nziex. Oix zuqc njien-youh orn-lorqc weic zuqc Ziouv zoux hlo haic nyei sic. Yiem domh zeqc naanc wuov douc ziangh hoc, oix dorh Giduc Yesu liepc ninh nyei guoqv daaih naaiv baamh gen. Ih hnoi mbuo nyei lungh ndiev zuqc zioux, ninh mbuo qiemx zuqc wuom. Deic-bung yaac leih duqv E^nden Huingx go haic. Dauh dauh mienh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh niouv cie mingh Ye^li^ko Zingh, ninh mbuo yaac gorngv za'gengh nqaai haic hnangv E^li^so^naa caux California nyei deic-bung-huaang nor. Meih buatc jiu-baang maiv zeiz hnangv naaic. Meih buatc wuov jiu-baang yiem Ga'lanv Mbong fai yiem Laauc Yaangh Sou da'feix zaang, Ziouv zipv jiu-baang cuotv naaiv norm baamh gen liuz aqv. Yaac maiv maaih jiu-baang yiem naaiv baamh gen aqv. Jiu-baang mingh taux tin-dorngh liuz, ziouc maiv heuc jiu-baang aqv. Sienx nyei mienh oix tiuv daaih heuc Giduc nyei siang-mbuangz. Weic naaiv mbuo mangc taux ndaangc taux naaiv deix ziangh hoc siang-mbuangz fai jiu-baang duqv zipv mingh tin-dorngh mi'aqv. Yo^en 2 zaang 22 yiemc. Lomc-huaang nyei hieh zoih aac, maiv dungx gamh nziex, weic zuqc deic-bung-huaang nyei miev-ciangv cuotv miev nyiemz aqv. Ndiangx yaac ziangh biouv, ngongh nyorx ndiangx caux a'ngunc hmei ziangh biouv gitv. Yo^en 2 zaang 23 yiemc. O I^saa^laa^en nyei mienh aac, oix zuqc a'hneiv, oix zuqc heuc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, njien-youh weic zuqc ninh ziux ziangh hoc ceix cun-gen mbiungc. Ninh bun mbiungc duih njiec, maaih cun-gen caux ciou-gen mbiungc hnangv zinh ndaangc wuov nor. Haaix dauh se benx Si^on nyei mienh? Ninh mbuo yiem naamh bung nyei baeqc fingx. Naaiv se dongh ninh liepc Si^on nyei dorngx. Ninh gorngv taux mbiungc. Naaiv za'gengh gorngv taux mbiungc. Yiem 28 yiemc, Yo^en beiv dox Singx Lingh njiec daaih. Mv baac yiem naaiv yiemc gorngv taux mbiungc. Ceix cun-gen mbiungc se duih 10 hlaax. Ciou-gen mbiungc duih 4 hlaax jomc. Yiem ganh norm dorngx nyei Ging-Sou gorngv taux cun-gen mbiungc aengx gorngv taux ciou-gen mbiungc nor, naaiv se za'gengh duih yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Se gorngv mbuo mangc Lewi 26 zaang da'faam mingh taux da'feix yiemc, aengx caux Nzamc Leiz-Latc 11 zaang 14 mingh taux 17 yiemc, Da'yietv Hungh Douh da'betv zaang 35 mingh taux 36 yiemc, aengx caux Ye^le^mi da'faam zaang da'faam yiemc, aengx mangc wuov Ho^se^yaa da'luoqc zaang da'faam yiemc nor, mbuo buatc taux naaiv deix Ging-Sou gorngv nyei cun-gen mbiungc caux ciou-gen mbiungc. Yo^en da'nyeic zaang 24 mingh taux 25 yiemc Ging-Sou gorngv, Mborqv mbiauh nyei ciangv ziouc maaih mbiauh buangv nzengc. A'ngunc diuv caux ga'lanv youh zungv mienz cuotv siou nyei dorngx. 25 yiemc. Jomc-nyeic nyanc waaic ga'naaiv nyei hnyangx-soux, yie oix jaauv meih mbuo, se domh jomc-nyeic caux jomc-nyeic ndaix, caux jomc-nyeic tiux caux jomc-nyeic guanh, dongh yie fungx daaih bieqc meih mbuo mbu'ndongx nyei domh guanh. Jomc-nyeic nyanc waaic ga'naaiv nyei hnyangx-soux yie oix jaauv meih mbuo, se domh jomc-nyeic caux jomc-nyeic ndaix. Mbuo yaac buatc naaiv deix jauv fih hnangv nyei yiem Laauc Yaangh Sou. Tin-Hungh gorngv yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'hmz yiemc, zueiz jienv hungh weic wuov dauh gorngv, Mangc maah! Ih zanc yie zoux bun nyungc-nyungc siang nzengc. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou mbuo buatc taux gorngv, siang Ye^lu^saa^lem Zingh dongh bungx hnyouv Ziouv Yesu Giduc wuov deix caux jiu-baang mienh yietc zungv yiem naaic. Ziouv gorngv mbuox mbuo, naaiv za'gengh longx haic. Ziouv oix tengx sortv nzengc mbuo nyei wuom-mueic. Naaiv za'gengh tiuv nzengc mi'aqv, mienh muoz-doic aac. Yiem naaiv lungh ndiev za'gengh maaih wuom-mueic camv nyei, zeiz nyei fai? Yie haiz a'hneiv haic Ziouv zeix nyungc-nyungc siang nyei daaih. Taux wuov norm ziangh hoc mbuo maiv zuqc liouc cuotv wuom-mueic, weic zuqc Tin-Hungh zeix siang nyei daaih nzengc weic bun ninh hnamv nyei mienh. Maggie fin-saeng ninh gorngv ninh haiz maiv oix ninh ganh nyei zunh doz waac, weic ninh zunh doz nyei jauv maiv ei jienv dongh ninh haiz nyei. Ninh yaac maiv haih benx nqox hnangv ninh oix benx nyei. Ninh yaac maiv haih benx die hnangv ninh oix benx nyei. Ninh maiv haih hnangv ninh oix benx nyei mienh. Weic naaiv ninh cingx daaih hnamv Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'hmz yiemc, haiz naaiv deix Ging-Sou nyei waac gorngv, Mangc maah! Ih zanc yie zoux bun nyungc-nyungc siang nzengc. Mienh muoz-doic aac, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Ziouv Tin-Hungh za'gengh tengx mbuo goiv yienc siang nzengc daaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, za'gengh maaih Tin-Hungh tengx mbuo, korv-lienh mbuo, yaac za'gengh maaih tin-dorngh weic mbuo yiem nyei dorngx. Mbuo haih zoux nyungc-nyungc duqv nyei. Yiem naaiv baamh gen mbuo oix benx dongh mbuo haiz oix benx nyei mienh. Yiem maanc sic mbuo duqv bungx nqoi, yiem zuiz duqv bungx nqoi, duqv bungx nqoi yiem laamh dorngx, liemh jienv mbuo nyei douh zong. Naaiv se dongh mbuo buangv nzengc njang-laangc nyei maengc. Yaac yiem naaiv deix yietc zungv duqv bungx nqoi. Mbuo yiem Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien nyungc-nyungc se siang nzengc, zeiz nyei fai? Ziouv fungx dongh jomc nyei nyanc waaic nzengc nyei yietc zungv nzuonx daaih. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Se gorngv ih hnoi mbuo sienx kaux Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor, taux setv mueiz nyei hnoi za'gengh duqv zipv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih, dongh mbuo caux jienv hoqc hiuv nyei yiem ih hnoi. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec nor, oix bun mbuo lomh nzoih daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Ging-Sou gorngv, taux setv mueiz nyei hnoi, Ging-Sou gorngv, Mangc maah! Ih zanc yie oix zoux bun nyungc-nyungc siang nzengc. Tin-Hungh ganh korv-lienh oix tengx dauh dauh dongh daaih lorz ninh nyei mienh. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih gipv m'zing daux gaux oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei waac, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en taux yie mbuo dauh dauh mienh muoz. Laengz zingh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Laengz zingh Ziouv laengz nyei waac yietc liuz kaux duqv wuonv. Haaix dauh dongh sienx kaux meih nyei mienh taux setv mueiz nyei hnoi, Ziouv yaac za'gengh korv-lienh yaac njoux. Weic naaiv laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh oc. Tov meih korv-lienh tengx ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo nyei maengc hnyouv lingh wuonh fungx nzengc bun Ziouv Tin-Hungh, mbenc ziangx taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Ih hnoi mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv orqc. Dingh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc, dongh guangc jienv ziangh hoc muangx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih. Yaac tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Baengh orn. Shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.